ambaye hakiwezi rekebishwa, na kama ni wewe utakuja kurekebisha kwa njia gani? Ndio tunasema hiyo siasa imepitwa na wakati. Mwezi mmoja ambao umepita, tumetulia Mount Kenya region. Mount Kenya hujasikia watu wakichoma maduka, hujasikia maandamano, hujasikia watu wakipigana kwenye jukwaa. Tumekuwa tukitembea mwezi mzima, hawa watu wametusikiza sisi. Sera zetu tunawauzia, na pia nyinyi mmejionea watu ya magazeti. Tumekubali waongee kila kitu. Hata kuna kijana amesimama hapa akasema yeye ni wa one term, na tumemsikiza. Maanake lazima tusikize kila Mkenya, lakini wewe kazi yako ni kutuvuruga. Kama sasa amerudi, nataka kuhakikisha kesho ile furugu itakuwa ndani ya Kenya hii, hata leo, kuanzia leo akifika tu kutoka kiwanja ya ndege pale, kitu ya kwanza Wakenya vile mmevinywa one term. Tusikie vile ambaye anatuambia huyu kiongozi wa mashukuru huyu amechaguliwa bungeni mara mbili, anaendelea kuchaguliwa ingine ya tatu, na ukisikia akisema hii ndiyo njia ya kufuata, na hawa ni viongozi wa huko mahali huyo jamaa ambao kichwa yake ni mbaya anapaswa kuangaliwa na madaktari, na tunaomba akae huko Amerika asije akarudi. Kenya imetulia wakati amekuwa katika huko Amerika. Tunaomba akae huko na asikuje jameni. Wangapi wanasema akae Amerika? Hebu tuone na mikono, hebu tuone na mikono, hebu tuone na mikono. Mnataka arundi kukoroga, kuchoma Kiretire, kuchoma Embu Town, kuchoma Nairobi? Tunataka biashara ziendelee ama mnataka kuchomewa biashara? Mnataka kuchomewa biashara ama mnataka maendeleo? Yule ambaye anachoma biashara na alipu Gokwanera siasa yaye omosike Rigathi Gachagua na boigo egati y'abarai korwa aiga ase orogongo rwa Gusii buna omorai oyio ore omosike Rachel Otundo omwanasiasa naboigo ore omorai bw'ekeombe kia Gusii Governance Watch nigo bono nere anyare koboria buna Rigathi Gachagua tabwenereti kogenderera koraria siasa embe ane mono gosaria erieta ri'ense ya Kenya gochia ase chinse chinde ekero atebire nonye Rigathi nabwenerete gwancha ense yaye buna omokenya. Kenya is not Ruto. Ruto is the president of the Republic of Kenya, a representative of Kenya. Tari ere Kenya. I believe ng'a onde bwensi bwanchete ecountry yaye, Kenya our country, our beloved country, iga abwenerete gochenga ecountry yaye ase akogenda. Twarorire abande buna bono His Excellency Gachagua, okogenda goita ecountry yaito ekorokwa Kenya outside, that is wrong. Goita ecountry ekorokwa Kenya outside is wrong, you are supposed to kogitera ecountry, erinde ecountry etware good relationships with the other countries so we can be able to get investors. If we miss investors, jobs bagototebia bache gotoroseria, we will miss those jobs. If we mess with these countries, at the end of the day, we will not have the grants that we get, and that will affect mpaka omonto onse igaa. Bono ntagete goteba, estyle eria tokogenda, I think that is wrong. Gachagua in as much ase abwate beef ne president, tigokwana amang'ana amake. Bagoteba ng'a a wise man speaks less. Bono omonto okoria amang'ana amange, at the end of the day, iga agosaria. Intwe abakenya, we are respected people and we need to speak less. Unless you know ng'a amang'ana ogokwana nayabwate something arakonye Kenya, not to destroy Kenya. People should not destroy our country. Kenya is bigger than all of us. So if we go fighting, tochake goita ecountry yaito because of personal interests on leadership, I think that is wrong. As a Kenyan, I am a proud of Kenya, I'm proud of Kenya and I'm telling wale watu wetu ambao wako USA walinde nchi yetu na waambie Gotigana naye omwancho omorigereria nigo omospeaker bw'ebunge enene omosike Moses Wetangula anyare koraria buna ekegancha kia NGCDF gose ekegancha kia abajumbe tikeri gochiande. Nigo atebire ase emiaka emenge bono ense ya Kenya nigo amagenderero aenekiwe ase chinsemo chionsi kobwatekana na okobwatokwa gwe chibesa gochia ase ekegancha ekio kia NGCDF. Huyu wa Mnyinyi ndiye tulisaidia akaweka mswada bungeni. kuweka NGCDF kwa sababu yeye alikuwa mwenyekiti wa CDF. Na ukizunguka kila mahali mijengo kama hii kutokana na pesa za CDF, prudent use of public resources can be explained through NGCDF. Ndio mimi nimesema kwa vyovyote vile CDF itadumu. Nashukuru koti ya upeo kwa kuamua juzi ya kwamba CDF si kinyume ya katiba wala sheria yoyote, na hiyo kesi bado iko inaendelea. Kenya mzima, hata wakati tulipeleka mswada wa kikatiba kwa public participation, we got over 90% national approval to maintain NGCDF, kwa sababu wananchi wanajua kwamba ukizunguka kaunti zote za Kenya huwezi kukosa miradi ya CDF yenye inaonekana. Kwa hivyo leo tukiwa hapa ni kielelezo kwa Kenya mzima that CDF works and CDF is here to stay. Mwanche morigere ase oroboti oro notogokorera ekionga chinsa isano na ibere chiamo bono mogaso korende naende toumerane ase ekionga chinsa ikomi chia rero morogoba ase rituko riga ria esabato ye chitariki ikomi na isano na emo. Genderera kobwatia emeroberi ya Getembe TV nanene mono kogenderera kobwatia gose gochengera amatera amaya yoagendete kobekwa rituko riga ria esabato naboigo ogenderere gotwara esabato ere eya amasesenia. Beni Nyaboke korwa ase ebimanyererio na inche kwa Matilda Obaigo. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire eri kobwatoka chirangi chia Crown Paints eywo ere ecompany namba eyemo eywo ekorosia chirangi ime y'ense eyeiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage chirangi echiga nigo chire chiebirengo ao ao buna bono mbabwate chirangi chiogwakwa ime y'enyomba isiko y'enyomba chiria chikomenteranigwa amaguta yani oil naboigo chiria chia mache inyora ng'a chirangi echiga nigo chiri korwa ase chire chia rigori rike riri ria gatigati goika rigori ria abanto abating'u boigo ime ya Uhuru Superstores nero eduka yoka eywo ebwate emixer eywo egwochogania chirangi goika buna oraganie gwochoganire erangi yiga ase eduka yiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena muna ekala yago gwatagete nigo kwayenyora bwekirano totarire rero eri bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omanyete gose chire chia ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yegotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochori gwa obosongo eywo erang'ene eduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase enyomba ya JM Towers eywo ere ang'e ebenki ya Credit Bank asamange bakere simu gwetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amo n'amabati. Hassan Mega.